saluton mia caro amico, kiel fartas, saluton al ĉiuj mia caro amico. Hodiaŭ mi estas en la brute mia caro amico. La faĝo estas slam, no mia caro amico. La vilaĝo estas slam, no mia caro amico. Nun mi estas kun mia cara amico, la nomo estas Yayan mia caro amico. La tre plej bela vilaĝo kaj la tre plej bela maro en la mundo, amigo, same la Usono mia caro amico, kaj la Los Angeles kaj same la Corolano kaj multaj la urbo el la Usono mia caro amico. Do se vi volas venu a mia lando mia caro amico, bonvolu mia caro amico, mi estas tradukisto, la filo tradukisto en mia urbo Aceho. Mi povas tradukisto en la angla lingvo kaj la Esperanto lingvo kaj la angla lingvo. Kaj mi havas multaj da amikoj kaj amikinoj, povas paroli la multaj lingvoj en la mundo mia caro amico. Do vi volas